Boa noite. A nesse representante família Matavian, além na rua, ca sobrinho na rua, nebe. Foi uma visita em Santo Amelão. Nebe, que na ba. E todo até em casa que lapo. Também Anesan representante família. O perfume Tevez, agradeço a il ba equipo conjunta debe durante ne halo esforço tomat di liu PNTL iu si municipio ai leu PNTL si rau si municipio ai naru inclui FFTL corpus bombeiros segurança negro sira inclui comunidade sira ne tema ke ela iha aduli juventude a dominatureza o parte hototo comunidade hototo indivíduos hototo entidades hototo contribui macas teves sobre bele bucatuir sobre nairuan e niamate isim e dali datan amilai ha buatida be atu selu itu bocer nia poleng mai be ina feton ramilau maksi selu itu bocer nia poleng. Portanto, dali datang, agradeço wain, inclui liana in sira, nebe esforço toma, halo tuir, itania cultura, nebe itania biala sira husikela. Portanto, tuir plano, nebe maka katrasa, kata kabang, tukurua, sehalo, verifikasaun rapida, mate isi, e depois maka ia sabru da dersa, kita sei lori mateisi baiha oikusi tuir via terrestre. Familia simu informação Roma ka cronologia Roma ho firne ruania visita para me la un eclamedmen. Pronto, ligado idane sira caro ba visita na infeto a halo de vosão, portanto leia indicações Roma, vai be ite entrega ba parte competente sira tune bele buka halo sira nia servisu ite la bele halo spekulasaun la bele halo spekulasaun ba publiku husu da lei datan representante familia atu la bele halo spekulasaun li husi media sosial no media sira oi atu ne husi ita foba entidades competentes sira maka sei halo sira nia nar tuir kompetensi lebe maksirai.